Halo dunsanak kasadonyo. Rami pasa di Tanjuang Bali, rami sadang pukua 2. Basuo kito baliak di Garundang volume 2. Di dalam Garundang volume 2 ko, ado tasabuik anak nan baru lahia. Hah? Lai tahu kalian? Indak. Surang. Lai tahu kalian? Indak. Ambo indak lo tahu pun namo sabuik doh. Tunggu sabanta di. Ambo bukak internet sabanta. Ha, iko baru basobok. Surang jantan, surang batino. Hah? Surang gapuak, surang ranuak. Lai tahu kalian? Indak. Itu mangkonyo batanyo. Alah tu mah, lamo bana denai mangecek. Beko banyak nan sasek, jadi ambo mangecek saketek. Cukuik sakiek sajek. Maju, maju, mundur, mundur, cantik. Halo, Diak. Halo juo, Da. Ha. Onde, lai bisa awak tamu di taman kini, Diak? Lai, Da. Yo, lamo sajo awak main di BM ko ndak rancak doh. Awak sobokan kini, yo? Jadi, aman tu, Da. Uda pakai baju merah, yo? Oh, Uda pakai baju merah, yo? Pakai kacamato? Heeh. Ah, yo. Uda tunggu di taman, yo? Oke, Da. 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 Oh, ko yang di kontak di DP tu kan, si Ratna kan? Iyo, Da. Onde. Uda caliak gambar adiak di DP tu, Uda lah kanai ati. Apolai dari suaro adiak tu. Iyo, caliak lah kamari dulu, Da. Ndak paralu caliak-caliak lah, Diak. Dari adiak mangecek so, Uda lah tahu dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kaki. Itu kalabiahan Uda, Diak. Lai ndak ka manyasa Uda beko. 100% Uda ndak ka manyasa doh. Uda tarimo adiak apo adonyo. Uda tarimo dengan lapang hati. Di ma ko, Da? Iyo, Diak. Diak. Iyo, Da. Lai buliah Uda mamacik tangan adiak? Lai, Da. Diak. Iyo, Da. Batanyo Uda ciek lai buliah, Diak? Apo tu, Da? Iko tangan atau pao ko, Diak? Eh, tadi lah urang suruah caliak ka siko. Indak kecek Uda doh. Kini Uda taruih ino-ino adiak mode iko. Bakecekan lo tangan adiak pao doh, Uda. Nah, nan iyo mode iko doh. Uda jahek, Uda jahek. Uda pulang dulu, Diak. Uda. Salah urang. Uda. Uda. Eh, ado Ibu Susi, ka pai kama, Bu? Eh, ado Ibu Vivi, mah. Iko, ah, ka tampek si itu, tampek Ibu Kokom. Oh, iyo ndak. Kebetulan ambo ka pai ka tampek Bu Kokom lo, mah. Samo se lah awak. Mama Vivi manga ka situ? Biasolah. Kalabiahan ibu-ibu, mangunjiang. Apo bagunjiang samo kito? Malah pai ka situ lah. Yuk, mari. Eh, Ibu Susi jo Bu Vivi mah. Ado apo tu datang-datang tibo-tibo ka rumah denai? Pucuak dicinto lah pucuak nan tibo. Eh, iko ka ndak ula pucuak doh yo. Ko ula lalidi. Eh, iyo carito panjang carito ndak? Iyo. Awak batigo ko kan sadang buntiang. Iyo. Heeh. Iyo, Mak, ah. Kalau Ibu Susi, ambo caliak buntiang ko, kalau ndak salah buntiang kuciang kan? Leh, itu lah Ibu nak. Baa rasonyo kalau pengen laki-laki se jo laki, lalu dibuek katiak laki se, padahal katiak laki tu alun mandi lai. Oh, kalau Ibu Vivi, kalau denai caliak Ibu Vivi ko sadang buntiang kabau. Iyo. Iyo, Mak. Iyo, ambo ko pangana ambo ka makan-makan taruih se nyo. Itu muko gadang sadonyo. Namonyo kabau. Ambo caliak dari tadi Bu Kokom baa batutuik se muncuang tu, babaun kami baduo. Gilo malampok-lampok daguak se bitu ha. Takah babaun awak nak. Bukan malampok, tapi denai patang ko mamakai perawatan kecantikan, pemutiah muko. Eh, ndak taunyo jangguik nan tumbuah. Eh, iyo nah. Oh, ibu-ibu, carito pucun carito mah. Hah? Bisuak ko kalau anak awak lahia, kan pakai namo tu. Iyo. Rencana ibu-ibu ko siapo namo anaknyo ka diagiah? Kalau ambo ndak, manuruik carito urang tuo-tuo, iyo, namo anak tu labiah rancak kalau diagiah nak ado namo apak samo namo amaknyo. Oh, ado unsur apak jo amak yo. Iyo. Kalau ambo, mode ambo bisuak ndak, namo laki ambo kan Ade. Iyo. Namo ambo Vivi. Jadi kalau digabuangkan bisuak namonyo Devi. Oh iyo, Bu, rancak tu. Kalau ambo, iyo, namo laki ambo kan si Dude. Heeh. Sadangkan namo ambo Susi. Iyo. Jadi, rancaknyo namo anak ambo Desi. Baa Ibu tu? Iyo, ih, rancak, ndak rancak bana tu mah. Tapi kalau dicaliak-caliak, baa kok aniang se Bu Kokom ko? Iyo, Bu Kokom baa diantok se. Eh, ibu-ibu, di ma nak ka aniang denai? Iyo. Namo laki jo namo istri kalau digabuangkan, sadangkan namo laki denai si Abas. Iyo. Denai si Kokom. Heeh. Ndak mungkin tibo di anak denai si Baskom. Eh, Kulai mah. Eh, Buduik. Baa, Buduik? Bilo pulang? Iko kapatang, Buduik. Eh, kalau urang dari rantau ko tambah barasiah sajo, nak. Kulik barasiah, muko barasiah, hati pun janiah. Iko dek pandai baminyak aia se konyo, Buduik. Ado apo pulang tu? Iko ado urusan saketek. Patang ado sawah nan tagadai dek amak tu. Ambo kan anak paliang tuo. Iyo. Jadi, tantu ambo harus maurusnyo baliak. Iyo, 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 iyo. Ondeh, ko dicaliak Buduik ko kini, tangan kida lah babatu, tangan suok lah babatu, nan tagantuang-gantuang lah pakai batu. Eh, jan salah-salah, Kulai. Ambo mamakai batu ko, indak sambarang ambo pakai ajo. Batu ko ado kasiatnyo ambo pakai, Kulai. Ha, pakai kasiat bagai mah yo. Apo tu kasiatnyo? Yang ma? Ah, yang sabalah kida tu, batu apo namo tu? Apo kasiatnyo? Iko. Iko namonyo batu limau manih. Kasiatnyo, awak kalau dicaliak dek urang, manih sajo, Kulai. Oh, iyo. Kalau nan sabalah suok ko, apo namo tu? Iko. Iko namonyo batu Sulaiman. Apo pulo kasiatnyo, Buduik? Kasiatnyo? Weh, mambuek hati awak janiah, rasaki batambah. Oh, iyo, iyo. Ko ado lo nan tagantuang model encek cubadak. Apo lo namo ko? Iko. Kalau yang iko ko, Kulai, namonyo batu lumuik Sungai Dareh. Kasiatnyo, bisa maimbau urang jo mancaliak urang dari jauah. Ndak picayo, Kulai? Ah, tu nyo Mak Lepoh baru tibo tu, ah. Mak Lepoh! Eh, iyo, iyo, iyo. Eh, Kulai baru tibo, Kulai. Ya. Eh, baa kaba, Mak Lepoh? Kaba sehat-sehat. Bilo pulang dari rantau? Iko patang, Mak Lepoh. Oh, dek kalau urang baliak rantau ko yo gagah, nak. Nampak bersinar wajahnyo sadonyo. Iyo, iyo, Mak Lepoh. Eh, lah samo lo Mak Lepoh ko jo Buduik mah. Lah pakai-pakai batu pulo. Eh, ndak tahu si Kulai. Batu ko ado kadarnyo ka awak. Kadar apo tu, Mak Lepoh? Eh, kadar tu ado mambawa kewibawaan awak kalau mamakai batu ko. Itu kecek urang-urang. Tapi jan picayo bana. Rusak lo keimanan awak ko. Itu batu a lo dek Mak Lepoh tu? Iko nan dinamokan Blue Sapphire. Baa dak putiah? Nah, karano bulu Sapri nan lalu masaknyo. Kulai, Buduik. Iyo. Ado batu nan indak bisa ambo baok ka siko. Batu tu disuko bana dek niniak induak. Itu bana galeh ambo kini. Batu a tu, Mak Lapo? Batu tu warnanyo itam, iyo, bintiak-bintiak merah. Oi, apo namonyo tu, Mak Lapo? Anak batu lado. Salamaik pagi, anak-anak. Salamaik pagi, Bu. Ondeh, lah ceria bana anak-anak dampak di Ibuk, yo. Ondeh, salamaik pagi, Bu Guru kami nan tacinto. Iyo, Nak. Sabalun palajaran ka dimulai, ambo bari hormat kapado Ibu Guru. Iyo, Nak. Ambo sabagai ketua kelas mamperkenalkan murid Ibu nan barampek, tigo jantan sorang batino. Nan partamo, nan kuruih pendek barambuik merah saketek nan banamo Ang, sia namo ang? Iko Mak Lepo urangnyo elok, nan suko kini lah palalok, suko makan ubi bauwok, kok jalan maongkok-ongkok, cando tekong lah kanai parok, kini ambo tingga di Solok. Oh, Mak Lepo. Iyo, Bu. Sia lai? Salanjuiknyo di sampiang ambo, badan gapuak bibia karibo, nan banamo Ang, sia lo namo ang? Iko ambo lah si Buduik, lah suko makan ajo gulai baluik, lah tinggi dado, lah pado paruik, kalau jalan main suik-ensuik, kalau duduak takantuik-kantuik, tapi banyak jando manuruik. Buduik. Ah, iyo, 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 iyo. Nan salanjuiknyo ko, Bu, ai, urangnyo kamek cando gulo, sayang saketek. Iduangnyo bantuak pitulo. Sia namo Piak? Ambo Piak Ranuik, Bu. Oh, Piak Ranuik. Ancak-ancak anak Ibu jo sak ganteng-ganteng sado, yo. Iyo, Bu. Nan dari kami, sakian sajo, Bu, ai. Suko bana Ibu. Walaupun budaya lua nan masuak ka nagari kito, awak indak pernah malupokan budaya awak surang. Suko Ibu tu. Jadi, anak-anak, sebelum awak mamulai palajaran awak ko, kini sia nan pandai antaro anak-anak Ibu nan afal teks Pancasila? Suko Ibu tu. Awak, Bu. Kasadonyo dapek suko Ibu. Ibu ko suko, suko manga, Bu? Ah, suko se nyo. Eh, awak bisa, Bu. Awak, Bu. Ambo, Bu. Ya, awak, Bu. Awak. Ambo yang harus dulu, Bu. Karano ambo ketua kelas. Ambo yang mahitamkan dan mamutiahkan warga kelas ko. Oh, jadi Kulai. Ali pandai Kulai? Pandai, Bu. Ah, cubolah Kulai tarang. Danga dek Bu, nak ambo tarangkan ciek-ciek teks Pancasila. Jadi, Kulai. Pancasila! Ciek, bintang basagi limo. Duo, ruso batanduak duo. Tigo, batang baringin nan alah tuo. Ampek, rantai pangabek kudo. Limo, ado kapeh pambaluik muko. Oi, Kulai. Nah, Bu. Itu ndak teks Pancasila tu doh, Kulai. Apo tu, Bu? Itu lambangnyo tu, Kulai. Urang awak ko ciri khasnyo marantau, nak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, nan bak kato urang tuo-tuo, eh. Ha. Karatau madang di ulu, iyo, babuah babungo balun. Ha. Karantau bujang daulu, iyo, di kampuang paguno balun. Iyo, iyo, iyo. Tapi urang awak ko mirip jo urang Cino. Baa tu, Mak Labu? Mirip. Yo, samo-samo cadiak. Contohnyo, yo, dalam segi manggaleh. Ha. Apabilo urang Cino tu ado ruko, ha, salangkah dari kadainyo, urang awak manggaleh. Iyo, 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 iyo. Batua tu, Mak Labu. Manggaleh kaki limo. Iyo, dulu salangkah. Iyo, iyo. Ayo, kalau urang awak kan baitu. Ha. Taimpik nan di ateh, takuruang nan di lua. Samo model Mak Lepoh. Samo jo baluik. Tapi, kalau dari segi bahasonyo, hampir mirip urang Cino tu urang awak. Oh, iyo, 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 iyo. Cubo contohnyo, Mak Lepoh. Kurang aja. Cingkahak. Oi, kalau lalok? Tapiciang. Kalau mulus? Licin pawah. Kalau jongkok? Mancongkong. Kalau botak? Colak licin. Oh, iyo, iyo. Kalau jatuah? Takongkang. Kalau Mak Lepoh boco? Amak ambiak. Uni. Uni. Ni. Uni. Eh, baa kok ariak-ariak den ko? Yo, Uni tu dari tadi ambo imbau dak ado mandanga doh. Dak nampak den sadang sibuk dek ang. Lah jaleh ambo ka mambali nasi. Tapi pambali tu adalah raja, Uni. Iyo, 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 tapi ndak harus lo maariak-ariak den doh. Nasi pakai apo? Nio apo sambanyo? Pakai ayam. Pakai ayam? Iyolah, buliah, buliah. Oh, iyo. Ni, tapi pisahnyo ni, nasi samo ayamnyo. Kan dipisah-pisahan baa lo nasi jo ayamnyo dek ang ko, sakali se lah den bungkuihnyo. Eh, Uni ko tea, eh. Tu iyo bapisahnyo. Kalau ndak bapisahan tu habih nasi ambo dek ayam beko. Tu ambo makan a lai? Manga lo ka habih nasi ang dek ayam tu, namo se ayam mati nan den bungkuih. Ye, tea Uni ko mah. Tea baa lo den dek ang ko? Iyo, Uni tea. Tea baa nan tea? Uni. Ka urang gaek ang malawan, ndak nampak den lah gaek dek ang ko. Ye, tapi tea. Tea, tea baa, waang nan tea. Uni nan tea. Waang nan tea. Uni. Waang. Uni tea. Waang. Di siko ang ruponyo buduik lah payah mande mancari buduik. Iyo, oh, ni, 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 maaf yo, ni, ko anak ambo baru lari dari rumah sakit jiwa, ni. Mande, mande. Urang gilo mari kadai ambo kironyo. Iyolah, iyolah, bawa, bawa lah nyurak kadai den beko. Bawa lah capek dia, oi. Eh, kambiang mamak, Mak. Batua bagalan maleko kambiang, Buduik. Eh, indak, Mak. Mukasuik awak lah bataranak kambiang mamak kini, yo? Yang penting ado usaho, Buduik. Kalau ado usaho, di situ ado jalan. Nah, di situ batambah rasaki, Wak. Gapuak-gapuak kambiang Mak Lepo, yo? Ah, tantu iyo, Buduik. Makanannyo apo, Buduik? Ah, bagi makan tu, Mak Lepo. Kalau nan ma ko? Yang iko? Rumpuik. Kalau yang itu? Rumpuik juo. Kalau minumannyo? Yang ma ko? Yang iko? Susu. Kalau yang itu? Susu juo. Ka bajua kambiang Mak Lepo ko? Tantu iyo, Buduik. Ko ka pai manjua ko mah. Bara haragonyo? Nan ma ko? Yang iko? 135. Yang itu? 135 juo. Yang sabananyo ko kambiang sia ko, Mak? Nan ma ko? Yang iko? Kambiang ambo. Kalau yang itu? Kambiang ambo juo. Eh, iyo, iyo. Samo se kambiang Mak Lepo mah. Dunsanak ambo kasadonyo, lah tibo pulo kito di ujuang patamuannyo. Iyo, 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 iyo. Dalam album Garundang volume 2 ko, kok ado Denai salah-salah kato, nan indak pado tampeknyo. Kok ado kato nan tadorong, kaki nan tasorong, mohon maaf kapado dunsanak kasadonyo. Iyo, iyo, iyo. Banyak mangecek, banyak nan sasek. Beko ambo kanai upek. Iyo, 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 iyo. Ambo baranti.